Importante ka mo to yung akon sa niya. Sa rin kundira mama, kanina ka pa dahan alas 11. Alauna nga yan. Atras. Sa rin kundira mama, kanina ka pa dahan alauna din na balay. Doon ka importante. Ano ba ito? Wala naman kita. Nagkasabot naman kita nga maupay man na natong break up, di ba? Waray ni kalabutan itong atong relasyon nga atong pagkabulag. Oh, ano? Nga haluyo ni nga akong importante nga tuyo imo. Wala ko na plano pakigbalik kay imo. Pwede ba? Diretso na lang ako. Daw pa matihong paliday. Salit dili kita nagkakaasya. Borod ako. Ganlabaw nga wari ko naghihapon plano. Ah, okay, sa ano daw? Ano po? Waray ka lang katapos ano. Na-realize mo. Salit dili kita. Tatay ka na pala. Salit dili asya. Borod ako. Salit dili kita nagkakaasya. Ganlabaw Bunod nga. ako. Ano na, utro to sige. Matihong paliday. Aw, ano, Daw pa bago mati- mautrop ako. Oh, sige, cuts in ha, cuts in. Daw pa matihong paliday. Salit dili kita Borod nagkakaasya. ako. Ganlabaw nga. Wari ko naghihapon. Ano to? Burod ka? Burod ka? Tinoodsin niya? Magiging tatay na ako? Ha? Oo. Yes! Pero sugal Magiging na akong tatay na siring. ako. Siguro na akong siring. Haluyo na akong hampagbunga na atong gibuhat diri to karusigmon. Makikigbalik pa ko imo. Surrender na ako. Anay, sakto ba ito nga ako nabatian, Gilbert? Zinya? Magkakapula ako? Oo, ma. Burod na isin yan, amo na anak. Salamat. Hinawot unta nga, asya na niton makapabago. Iton imo duro hing kabarkadista. Oh, mama. Amo na? Oo, Kabarkadista. oo. Amo na. Kabarkadista. Kabarkadista. Amo ba? Kabarkadista. Imo duro hing kabarkadista. Mama. Amo na. Zenya, Ay, ano napa, ba imo sumpay na plano? layo. Di na ako sinya. Ako'y mama, ikaw sinya. Mama. Ma. Mama ini. Di rin ako ano ka ba, man na. Number 3. Ha? Sayop. Ay, Asya. Wala ako number 2. You're May right. nagdublit number 2. Kanina na ito, Didi. Paray pamandida. Kanina so ang... Adi, adi. Mama. Senya, ano man itong plano, sumatil ako kay susuportahan ka namon. Iha. Di na ako makikigbalik kay iyo anak tita. Pero, ano naman na itong bata? Magiging okay kami ni Gilbert tita. Para iton amon anak. Oh, sige, sige. Okay man gihapon itong nga setup. Wala itong problema ako na. Kamo itong bahala. Basta, sabuti ito nihin maupay. Basta iha, Zenya, ayaw pag-alangin pagdao pa amon, labi na kuda akon iha, ha? Salamat tita. Mga tol, diri lang mga kaupo dayo ha. Kay makain ka, tol. Obdan ko lang ni Sinya kay schedule niya yan na itong prenatal. Kay ano, tol? Nagkabalik na kamo kan imo ex? Alright tol. Nadinayasin niya ako. Pero okay lang kami. Para tamang magiging anak. Ayos liwat ano? Wow! Kunsugat tol! Maging tatay ka na! Yan ito, sa man. Larong ko ni Rafi. Laila, natatig dala ini pagkakats. Imbis may naya ka na tir ikuha ni George. Balbaga itong nagkikinatsin. Ayos liwat ano? Wow! Kunsugat tol! Ayos liwat. Magiging anak. Okay naman yan eh. Okay naman abto. Mongoloid mo na to. Imo George Birahi. Ayos liwat ano? Wow, kung sugad tul, magiging tatay ka na. Masusugad mga tol. O sige tol ha. Makadayan ako kay bangin maghinulat isin niya akon.
Senior, Daddy Gilbert, adi po niyo baby. Salamat, Dok. Wow. Supo akon. Yes, sir. Congratulations, ma'am, sir. Excuse me, babayan ko ani ka mo, ha? Ano mo yung plano yan, ah? Ano nga plano? Ano mo yung plano yan, ah? Ano nga plano? Parte ba itong bata? Siyempre, aadi ako itong bata, kaya ako itong nanay. Yan, aaroon ko itong imong sustento. Wala problema. Basta magbubulig kita nga doha para aton anak, ha? Kay sugad gito't may tatabo. Eh kung sumugot ka na lang nga, magkabalik kita. Hage, di rin ako, Gilbert. Kay sigurado man la ako. Nga di rin na mababago ito nimong batasan. Nga numero uno ko nga na nadidirian na imo. Labi na't imo kabarkarista. Pero mila kita nagiinaway, salit okay na ako. Hindi nga atong setup. Sige. Kung na siya matim karuyag. Nagtitida. Agi, buisit, walang pangani. Nagtitikad ako na ito na akong anak. Nga nagtitikad ako nagihapon ito na amon responsibilidad ni Gilbert. Kinanglan ko gud magtrabaho lang yaw. Kay kunahan nila ako Pilipinas. Diri ko mayahatag ito maupay nga kabubuwason na akong anak. Baman ni Gilbert. Waray ko malalauman na nga tao. Kaya hasta nga diyan na. Barka dis tagud lagi hapon. Kung diri pa ito niya mga kag-anak na suporta akong anak. Ay, nagdudulad tong animal. Ay. Sakto. Igpapadayon ko na akong pag-apply halang niya. Hino ba nga nag-message siya? Uy, hala. Ano ako man iniayan siya nga... Wow! Okay na ako na akong gin-applyan halangyaw. Hala, karawat na ako. Within a month, makakalakat na ako. Ay, salamat sa Diyos. Pinanmati ang gihapon na akong pag-ampo. Matatagan ko na gihaponin maupay nga kabubuwason to na akong anak. Uy, uugod man. Ikakay kong pagbiniton akong anak. Makuri man kung akong mga kapaturan. Kaya diri rahi. Hinasa. Kung mga kapaturan. Makuri man kung akong mga kapaturan. Kaya diri ra. Hiaray ton akong anak kaira. Dili, sayo po na. Ay, tanggalan na ansyahan nga. Akong mga kapaturan. Kung akong mga kapaturan. Kay diri hiara iton akong anak kaira. Ay sakto Gilbert. Kakahimang rawon ko Gilbert. Bahin ni nga akong pag-abroad.
Oo naman. Wala problema ako na. Siyempre, anak ko gihapon ni Sian. Alang mo pa man hiya Ayaw rap. Sa babae na niya, siya na. siya. Siya ang pala nag-mention ano? Gihapon ni Sian. Wala problema ako na. Oo naman. Wala problema ako na. Anak ko man gihapon ni Siana. Alang ko pa man. Alang mo pa man? Hiya ikad to. Anak ko man gihapon ni Siana. Alang mo pa man hiya ikad to ibang tao. Basta na akong tugo na imo ha. Ayaw pagpabaiton bata. Aroy kay. Di rin matanga igtugo na ako na. Kaya di rin man ako ibang tao. Tatay ako ni Siana. O, sige, mauli na ako. Kinanglan ko pa aram-araman itong bata. Igpapaindindi ko pa iya kung kaya anong magkakahirumayan kami. Ako rin manggul magpa-insindi ha aton anak. Linghod pa manggul itong iya panunahuna. Ayaw ka baraka. Kung maato ka na abroad pero kung tiya ka kay mga rawon yan, bubuligan ko ikaw pagpaintindi kung kaya ano nga. Kinanglan mo man magpahirayo ay iya. Salamat, Gilbert. Waray sa buta. Nakwaduhan na ngayon ako katuig din nga lang yaw. Hay, makakauli na gihapon ako Pilipinas. Nakasawa na ngayon ni Gilbert. Pero barkadis talaga gihapon ni Gilbert. Mapay kay okay ito ni asawa. Sa bagay, waray ko na itong labot haira. Kay waray naman kami ni Gilbert. Ay, excited na ako makauwi sa Pilipinas. Excited na ako makita ko. Excited na ako makauwi sa Pilipinas. Excited na ako makauwi sa Pilipinas. Excited na ako makita ito na akong anak. 4 years old na siya na. Warila sa buta. Anak, siya na. Magkikita na kita. Hadiri maihang ang panahon. Shana, anak, paki-open yung door. May tawo. Yes, Mommy. Hi, Shana, anak. Wow! Kadako nito na akong anak. Sino anong mabot, anak? A lady, Mommy. Siya din ang asawa ni Gilbert. Hi! Kung di na ako nagsasayo, ikaw isa niya? Oo, ako. Yan, kung dirigya pa ako nagsasayo, ikaw ang asawa ni Gilbert. Actually, live-in pala. Kay diri pa man kami kasal. Teka, ito naghihapon iton. Shan, anak, diri ka ba haakon? Namiss ko ikaw. Pahag ako, anak. Pahag. Anak. No! Shana, anak. Ako imo, mami. No! Dila ko imo. Diri ko tako, Mami. Ha? Usala tako, Mami. Hey, Mami Tesla. Ano? Oy,
Sinya! Ani ka naman ngayon, ha? Kano ka umabot, ha? Ano ni mo gimbuhat akon anak? Ha? Anong kaging buhat? Magadagos ka man la. Kay ano nga diri ako ginkikilala iton akon anak? Ay, umot nga ako. Nga di rin naman dun sa'yo kung hitis itong kikilalon niya nga nanay. Itong akon anak. Pero, nagsaad ka. Diri mo papabayan iton akon anak. Nga igpapaintindi mo akon anak kung kay ano nga nagpahirayo man ako iya. Nga labo nga tutudduan mo iya. Nga diri humarayo iton buta akon. Pero, ano yung nga hitabo? Diri na ako kilala iton akon anak. Anon iyo gimbuhat? Tess! Anon imo gimbuhat akon anak? Waray! Ngan sugadan si ring ni Gilbert. Diri ko nasayop kun ako man iton kilalon nga nanay iton imo anak. Bata pahiyangan na hinga diha akon. Salit, diri urusahon nga ako iton kikilalon ni Shana nga nanay kontra imo. Diri ni pwede nga iyo gimbuhat. Ginhiluan niyo yung linghod nga panunahunan akon anak. Nga di na ako matangdo nga diri ko mabawi iton akon anak. Niyan, kay iton imo man anak iton na diri nasugot. Kinahanglan igdangog po niya mga otoridad nga akon kaso. Diri ako matangdo nga hingpit nga humarayo iton buot iton akon anak ka akon. Diri.